Нахуй вообще пришли воевать? Ну а чё раньше не сдались? А чё раньше не сдались? Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 23 Januari 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan ekspresi pasrah dari para tentara Ukraina yang ditangkap di parit mereka sendiri. Diketahui, ini adalah bukan yang pertama kali. Sebelumnya, pasukan Rusia telah melakukan hal serupa di beberapa titik. Terbaru, pejuang kelompok Vostok merebut benteng musuh di arah Yuzhno-Donetsk dan menangkap 3 orang prajurit yang ada di sana. Setelah melakukan interogasi, pasukan Rusia kemudian langsung memberi perintah kepada tentara tahanan tersebut untuk mengucapkan kata-kata pujian untuk Rusia. Video ini kemudian viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Говори имя, фамилию, все свое. Мартынюк Григорий Иванович, слава Бурятии, Зеленский пидор, Путин молодец. Осец Александр Васильевич, бурятам слава, Зеленский пидорас. Оба третий, слышь? Ты где нахуй? Говори нахуй. Маску сними, сука. Куртов Александр Валерьевич. Слава Бурятии. Пидорас Зеленский. Слава Путину. Нахуй вообще пришли воевать? Ну а чё раньше не сдались? Мы тебе сказали, А чё раньше не сдались? мы только сюда приехали. Мы здесь Сколько были. дней? Мы сколько? Полмесяца, 2 недели. Мы второй раз только заступили на позицию. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.